Kweyure ezimbalwa emva kokuba uMnumzana Jacob Zuma exhase ulubala ilungu le-NEC ugqirha Nkosazana Dlamini-Zuma kugqatso lokuba ngumongameli we-ANC ekwathi naye angafumaneka ukuba abe ngusihlalo we-ANC kuzwelonke iphondo abaphuma kulo KwaZulu-Natal luwabethise ngoyaba omabini lamagama. Usihlalo kazwelonke we-ANC ngoku uMnumzana Mantashe uyichaze njengecubhulisa ngentsini eyokuba uMnumzana Zuma angazigqatsela isikhundla sokuba ngusihlalo kazwelonke we-ANC. I was his Secretary General for 10 years. I take that as the biggest stroke of the year, actually. If the day that at 81 wants to contest chairperson of the ANC, I take it as a joke. I-ANC KwaZulu-Natal iphume kwenye inyoba kubagqatswa bayo iphakamisa ugqirha Zweli Mkhize kwesikamongameli noMnumzana Paul Mashatile kwesikasekela mongameli noMnumzana Mathabatha kwesikasihlalo kazwelonke. We note the letter of the former president. Remember, former president is a member of the ANC, belong to a branch. I think it's like all other members of the ANC. Then he will go and canvass his views to his branch. But I think we are also misreading the letter. He never said he supported Nkosazana to be president, Mam Nkosazana. He said Mam Nkosazana is still fit to be a leader of the ANC. He is correct. Nangona iphondo lakwaZulu-Natal lingenalo igama likagqirha Dlamini-Zuma, umhlalutyi wezopolitiko uthi inyathelo leli phondo lihlabe likhangele kuba kuluhlu lwalo kukho amagama aphuma kumaphondo ngamaphondo. They are able to convince the voters that will be coming from all of those regions. They'll be able to convince the PECs and the regions and all of that. You know, it's a very strategic move in that. Okwangoku ugqatso lokwengamela i-ANC lubonakala luza kuba phakathi kukaMnumzana David Mabuza, ugqirha Dlamini-Zuma noMnumzana Ramaphosa.